Aji to church dedication last service ase de. Last service. Aji last service ase. Aji to blessing lobo jai ase moikhan tinjon bi sabi. Church te log kuribo. Bye bye. Ji ase etu. Aji la service to bishi bhal hobole ase, last ase. Skip nohoi na sai thakibi de. Bhal para dikhai dibo aji to. Ekdam bhal dikhi ase number de. Konyak Baptist Church, Mon Town koa to. Full lobo koile na punje to bishi dangor. Punje ase de, punje ase. इधर ऊपर में जाएगा तो। हाँ, तो। Etu opor jabo la rasta ase. Utu niche la tu tate ase, hoilebi tate moikhan aji najabo. Opor la he dikhabo de. Opor, opor. ऊपर, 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 ऊपर। नीचे, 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 नीचे। आए, आगे पीछे dance करेगा। Aya, nokobi de, bishi bhal hobole ase. Aro jai ase opor te. Aya. Sabi de. Bhal ase na ekdam. Punjise, punjise, punjise. बहुत गर्म है यार। Kahwange lam woipu jingne, Kahwang te minyong phanang, hüyange hatüo taitam wange ngoitamlak jingne, i müktishiwa tamlak jingne, moilan-e ke shepe shaopu jingne, numan moilan te minyong phapu yelakpa pone yahpu tao jaitamnang. So we respect our speaker, sir, Reverend Dr. Zalhokyo, Nagaland Baptist Church Council General Secretary. We Teyapu taitam Kahwang yakte phanne pha tu khongwang teman hen jalok ha. Etso kema moilan jamshe yonge talak. Hindi Nagamese Baptist Church Mon. Tai dujon ke time di ase. Planning members 10 minutes. Sa minyong phapu ngao ilak jingne, apa te hipak pha tamnang. Bo ka shi ma moilan-e shingnang. Hüyange yonge society toishao te lalipu kahta. Hüyange tenyih planning committee me-o Shillong meipa ne i ngoh shipu. Yupu wangpeng hisap me, hüyangpoi meeting sitting ase me, i me shonge peiye, shote sha ngoh-e, yonge hongliye, hatüo yopnok li shopu ngohnang, tüokhei i ngaopha ja nyipu kaiye, teman moilan jingne moiman ne menglak she taipu jingne she, planning committee kaiye, hatüo kih-e moiman ngao tam ikei shiwante, mongmei she accept ne mengpu te mongmeinang. Taji, yucho khanga palan-o, tawai kani ha palan-o, hanyulei palan-o. Üshei Kahwang nok te pei ke yo she. Jesu min me nan phengpu ngao ja jai tamnang. Mi nok sha tipu te laipu ki leilak hei-a. Yoi nying nying te hatüo tei ha. Üpong man tüopu üpong ngohnang ka. Aru speaker se ahibole ase, Jisu laga kotha, aru tai logot respect kurine, aman eke logote ekbar khara hobo. God is good. All the time. All the time. God is good. Teman moilan yong ngohwante, tao Kahwang te yoppe pok jaya kening. Let's pray. Hatüo topic pu continue menglak ngohnang. Menyih tao iyangpu, hatüo ngao ka jamloi khaonangpu, tüo jingne program tempalan-e, ni me ngao ne tampu ngohyangki. Ngao ka, tüopa nok me, ümeng jinte ngohlak. My name shall be in this house forever. Hatüowa 2 Chronicle chapter 7 verse 16 mepu quotation sentence laole ngohnang, hüyangpoi ütha katiyange yahpu ngohnang. Üno ütha ya ngao taiwante tüone ngohpu yang she teman-e shingkelak. Hatüo Kahwang ngao üyong jingne teman-e Kahwang te minyong pha. I ipu-a, ümeng hatüo khümjing ngohlak. Taowa Solomon-e khümjing üla linge shopu ya, shemenlam phi shoyange, mi-a yan taite, Solomon inok te lei iye pümpu ya, wangyang me Solomon tangte Kahwang peiyangki. Hüyange Solomon te tüopa ngao ngaopu ngohyangki. Tao shongpu ngao ma ngohnang, hüyange tüopa numan-e 2 Chronicles chapter 7, verse 1 mepu tai 22 te ngoi she iwante taowante ngekelak. Hüyange program khotom hoi kene, Isu logot thanks di kene aru glorify kuri kene ama khan gana ekta kuribo. Hymn number 440, 440. Hymn number 440, 440. Kuri dibi. Aro KBCM tu mane iman jini yoga yange. Aman KBCM members khan tu eneka bohi thakibo. Pray tu eki logot kuribo. Hoilebi etia koa nishina apna khan para aman karne pray kuribi, ama khan para apna khan karne pray kuribo. Last te ama khan sob blessing loi kene, Amen koine last kobole our speaker sir, aji laga speaker sir te moi request kuri ase. Man eki logote pray kuribo. Hallelujah. O Kahwang, nang shüpshe me kalai, üjao yak yok yange. Yoi, nyoi te yan tai tam pao she toman yenipa Jesu Khrista min me. Jehovah Kahwang ne yopoi, torana she opa nang mongai yo. Amen. Aji gana kura khan Gorkha Baptist Church aro Heti Nagamese Baptist Church, apna khan tu ekbar niche te Flower service chuti hoise de, etia. Aro tai khan logote aji program dia khan kun kun ase, apna khan bi niche te town sir ekbar ahibole karne request kuri ase. night. Bye bye. Bye bye. जाने से ना बीमार हो जाएगा। हाँ यार। एकदम से बीमार हो जाएगा। Come on, come on. चलो, चलो।